Ia, faatalofa atu i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, malo le faamalolosi mai. Ia faasaga i lau neighbor mai, neighbor, o oe lava o le toa lou sau i lenei afiafi. Not many people go to church in the evening. Most people are so used to having just one service and then they go home and watch TV. Amen. Hallelujah, Lord. I was sharing this morning about the desperation that we have in our hearts. And as a pastor, I tell you, I look around and I've learned that it is important for us to keep on desiring God more. Hallelujah, Lord. Amen. So, I want to share a story which aim at giving you wisdom. Aemaise lava latou e le i fai ni latou taitoalua. Ia, ou te iloa mo oe lea ua fai lou toalua, ia, praise the Lord. Ia le Alii ua maua sau toalua. Amen. And all the faitoalua say, amen. But for those that are looking, this is the message for you. And for parents too. And ou te iloa o le isi lea mea pito e sili na taua. I don't think any parent will want their children to have a nasty tomorrow. But ou te iloa o le message lea e manaomia e tatou i le taimi lenei, ona o le suiga o le lalolagi lea ua tatou i ai. Amen. So come with me to Genesis chapter 28 verse 1 to 5. E la faitau mai, ia ona avatu loa lea o le feau mo tatou i le afiafi lenei. Amen. Ona valaau atu ai lea o Isaako iā Iakopo, ua na faamanuia iā te ia, ma fai atu iā te ia, ua faapea atu i ai, Aua e te faiāvā i se fafine o Kanana, tuu ia i luga, ina alu i Patanarama, i le aiga o le tamā o lou tinā, o Petueli, ma ia e faiāvā ai se afafine o Lapana le tuagane o lou tinā. Ia faamanuia iā te oe le Atua e ona le malosi uma lava. Ia uluola oe iā te ia, ia faatoateleina oe e ia, ma ia avea oe ma faapotopotoga o nuu. Ia na avatu foi iā te oe o le manuia o Aperamo, o oe lava ma au fanau faatasi ma oe, ina ia fai mou tofi le nuu ua aumau ai. Na foaina mai ai e le Atua iā Aperamo, ua auina atu Iakopo i Isaako, ona alu atu ai lea o ia i Patanarama, iā Lapana le atalii o Petueli, le Suria, le tuagane o Rebeka, le tinā o Iakopo ma Esau. Most parents don't advise their children how to find the Mr. Right and the Mrs. Right. Most parents will just leave their children to go and choose for themselves. And most people actually end up in disaster. Na ou talanoa atu analeila i le tala ia Isaako, and if you look at the story, that Abraham raised up Isaac in the things of God. He raised up Isaac to honor God. He raised up Isaac to be the man of God. Because iloa lelei ia Aperamo, the only person who could bless his son and give his son an amazing tomorrow is God. You don't have God in your life, there is no tomorrow. Amen, church? So, le mea lea na fai ia Aperamo, he raised up his son. Remember when God said, Abraham, go to Mount Moriah and give me your son. So Isaac followed him to the mountain. And when he was about to kill him, Isaac was there. He heard the voice of the angel. Hallelujah, Lord. And Isaac decided to follow his father in the ways of God and the things of God. Hallelujah, Lord. And then maliu loa Aperamo, ua alu Aperamo. Now Isaac had everything he was taught by his father. And now Isaac decided, I'm going to raise up my son Jacob to follow God. Ae faitau la Tusi Paia fai mai, le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo. Tolu generation who have the same God. O le tala la lea, o le tala lea ina ua lagona e le toeaina ua oo i se taimi ua tatau ona fai se toalua o lona atalii. Te la la o tupulaga, ae fai atu i ai, you know, this is my advice for you to find a wife or find a husband. Most people will say, well, you know what? That's my job. Just, Dad, just don't worry. I'll do my own thing. Let me honestly give you the story. O le tala lea, it was recorded in the word of God to give us, to give to this generation how to live your life and have an amazing tomorrow. Obviously, children, your parents know a lot more than what you do. Hallelujah, Lord. They have lived their years, and I think they know what they are talking about. Hallelujah, Lord. But in this case, let's have a look at the story. O le tala lea na tusia e aoao ai tatou i le taimi lenei. Hallelujah, Father. O oi le isi aso, fai mai loa laia loa le tala a le Tusi Paia. Isaac said to his son, "Son, I want you not to marry any of the ladies around the area, which was Canaan." E kaua la le au Canaanites. So his father said, "I don't want you to marry any of these ladies because, you know, they don't believe in our God. But I want you to go to my family." Ia, o lea la ou te faitau atu, o lona cousin lea na latou e nonofo. Aua o le tuagane o lona tinā, e ona le afafine lea na latou e nonofo. So, I'm not saying faapea o le tatou mea ngā lea la fai. But I am saying that if you want to find a wife, there are many good girls in the family of God. I insist that you find somebody in the family of God, not outside the family of God. A lave la, e le lokea mai luga o le pule la ia mea. But I feel it's my obligation as a pastor to help you, guide you. I don't want anybody to marry somebody who is very wrong. O faalogo le joke nga, o le kaka lea o Laisanga fai le joke. Ia, o fai hoi le faaipoipoga si tama o Moala. I ka ko Laisa. Mai tala Laisa. Faamatala e le isi polofesa. E faamatala le uiga o le upu o le finish ma le complete. Fai mai loa le polofesa i lana tamaitiiti. Describe me the word finish and complete. Ia e le iloa le tamaitiiti po o le a le uiga. Fai mai loa le polofesa. This is how you describe finish and complete. You marry the right wife, you are complete. If you marry the wrong wife, you are completely finished. O le tala la lea fai mai Tusi Paia. Fai mai ia, fai mai le tala i Isaako lona atalii, fai mai sau, son, come. Aua ne i e nofo i se teine i i, ae alu oe i le aiga, i lou aiga, le aiga o lou tinā. Alu oe i le tuagane o lou tinā. Ia na e alu lea e sue ai sou toalua i o. Hallelujah. So he said, go to Padan Aram to find a wife. Hallelujah, Lord. Because la iloa lelei e le toeaina, a wrong wife means that there is no tomorrow. Amen. Afai e te le i faaipoipo, faatalofa i le tagata nei o ata ma fai ai, lea la u faalogo lelei i le upu la e sau i luma i o. O outou ia ua fai lou toalua, ia oogo ai pea faapena. Hallelujah, Lord. A e faitau la le tala lea, o le faigamalaga lea i Isaako o le tele ia o mea na tutupu ai. Because his father said to him, go, and he went in obedience. And I want to emphasize the word obedience. O le usitai lea o le o Iakopo i lona tama, na alu ai lona usitai, o lona usitai na o le tele ia o mea mananaia na faia e le Atua. Now let's go into the story. Obedience leads to the place of divine appointment. And at the place of divine appointment, Jacob found the rock. And when he found the rock, he put his head on the rock and he went to sleep. It was when he went to sleep, he dreamed and the heavens opened and he began to see the supernatural. Faafofoga la outou le, this is the spiritual implication o le tala lea. And I know, maumau e pe ana tailoa ia mea i le lumanai. Se manu e tele ngā aoaoiga isi tupulaga. But because la o lea ua tatou malamalama le tala lea, this is important that we need to counsel the next generation. I remember my brother who was murdered by his wife. And I remember le taimi na fai lona toalua, I heard my dad saying, ua faanoanoa ua nofo le tama lea i lea taimi. And so as a result, my sister-in-law murdered my brother. It's such a cruel, I've never seen such a very cruel murder. E le gale paulanga, there are many other couples. And I know la, e tāua tele le malamalama o kākou le mea lea, faafofoga mai foi le whanau, e tāua lou malamalama le mea lea. And I always say to my children, don't ignore my advice. Hallelujah, Lord. Ua aoaoina tātou le Tusi Paia, ua ou faitau foi ia le Tusi Paia. I always say that I come from a family of many broken marriages. My dad has 7 wives, 22 of us. I've seen it happen to many of my brothers. There were broken marriage after broken marriage. All because nobody taught them how to find the right partner. And all the church say, Amen. Manaomia la le aoao mai le mea lea i luga o le pule laa. Faafofoga mai foi le whanau, aua e te kinoaiga le fautuaga a lou tamā ma lou tinā. Aga e i ai mea tāua e le malamalama i ai tātou, e tatau ona aoaoina ai tātou aga e tatau ona manuia le lumanai o tātou. Amen. La tātou tilotilo la tala, obedience takes you to the place of divine appointment. O le usitai, na te avea oe i le nofoaga e te lua fetaui ai ma le Atua. O le usitai. Faafofoga latou i le fuaiupu muamua, ia. Ola mai le mai. Ona valaau atu ai lea o Isaako iā Iakopo, ua na faamanuia ia te ia, ma fai atu ia te ia, ua faapea atu i ai, Aua e te faiāvā se fafine o Kanana. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua fai atu ia toeaina o Isaako i lona atalii o Iakopo, aua e te nofo i se teine o lenei nuu. Vaai atu ia amio a teine. Aua ne i ai sou mafaufau faapea o le a e alu e sue sou toalua, tusa pe le faaolaina, e le afaina. Faafofoga mai outou, o le aoaoga lea na aumai e tatou i le Tusi o Kenese. E sau Eva, o la i totonu o le mamalu o le Atua Atamu. So Eve found Adam in the glory, in the presence of the Lord. Aua la e te faapea mai e tau, e leai e mafai lava ona ou alu atu i o sue se tagata le faaolaina, ia ona ou tago lea e toso faatātā mai i totonu o le mea la e i ai le mamalu. E faigata, e le work foi le tele o taimi. Now most ladies will actually do that. And some men actually do it. They go find their wives in a pub and then they try to, at least try to drag him into the presence. Maybe it work, but it doesn't always work. The safe thing to do is to follow the word of God. Amen. So fai mai le toeaina, aua te nofo se fafine i le mea nei, alu oe i lou aiga. Fuaiupu e 2 ia. Tu ia i luga, ina alu i Patanarama, i le aiga o le tamā o lou tinā, o Petueli, ma ia e faiāvā i se fafine o Lapana le tuagane o lou tinā. Specific lava le faatonuga na fai. E le i fai mai, alu o vaavaai uma ni tagata e nofo ai, e le i fai mai, alu i le aiga o lou tinā, nonofo ma le afafine o lou uncle. Faafofoga mai la le Ekalesia, ou te le o fai atu e te oe e te alu e vaai lou uncle ona lua nonofo lea ma lona afine, leai. But o le ata lena o le tagata faaolaina. Alu e sue se tagata faaolaina e te lua nonofo ma le tagata faaolaina. Faaliu, a faapea e te le i faaipoipo, na e faaliu le tagata mai, alu e sue se tagata faaolaina. Ou te fai atu foi ia te outou, o lea e tele tagata faaolaina i totonu o le lotu. A fai foi, e la e lotu i o, le isi lotu la i o, lelei foi o na e faaolaina. Ae aua e te alu e sue mai se tagata le faaolaina. Specific lava le faatonuga na fai. Alu i o i le aiga lea o Lapana, o le aiga, specific lava le aiga. Alu i le aiga o Lapana. Aua te alu i le aiga o Simi, alu sao i le aiga o Lapana. Fuaiupu e 5 ia. Ua auina atu Iakopo e Isaako, ona alu atu ai lea o ia i Patanarama iā Lapana le atalii o Petueli, le Suria, le tuagane o Rebeka, le tinā o Iakopo ma Esau. Ia, ona alu loa lea o Iakopo ia Patanarama. O Patanarama la po o le Padan Aram, it means the ultimate upgrade. Ultimate upgrade. Hallelujah, Lord. So se tagata faaolaina, tatou te le o i lalo, tatou te o i luga. Amen. A e alu, a e alu e sue sou toalua, e te le alu e sue i lalo, e sue i luga. E te alu e sue le mea top. Ai lau neighbor, neighbor, e suʻe a le mea e top. E suʻe a le top, e suʻe a lalo. Hallelujah, Lord. Jacob obeyed his father without questioning his intention. E le i fai mai Iakopo i lona tama Isaako, aisea le mea ua e manao au ke alu ia? E a le mafuaaga le e a le tele le mau kenge lakalaka mai. E a le mafuaaga lau alu. Leai ma se fesili. Why? Because the son trusted his father. And for Jacob, he knew that his father's advice is a godly advice. Faafofoga mai la o le kele o tagata. They listen to their friends' advice. Vai oe. E i le kenge lau ke loa, o le kenge nga o le matua lelei. A o lau uoga, o lau uoga, e le alu se lotu. O le a mea o valea ia. E le kaikai, o le advice a lou tama. A lea ua e faapea lou mafaufau. No, I will listen to my friends' advice ahead of my dad's advice. E galue le fai. Pe faapea, ke longa, e kali au mo alu e. Lea la ua le faaupu o le kenge la o le kenge la o. Kenge nga mai lou tama, e le lelei ngā kenge. Amen, young people. Leai ma se fesili la ai a nganga fai aku ai Iakopo, alu i o i le aiga o Lapana, o le igoa o le tamaloa o Lapana, o lona afafine, o se afafine loa Lapana. Hallelujah, Lord. E le fai mai alu oe sua e o a tau ki aiga o Simi po le aiga o Iakopo nga e alu e se aiga o aiga nga. Leai specific a. O isi la taimi faapea tagata, se e le lelei, e le sao le mea o le arranged marriage. I don't know. It's in the Bible. Why? Because I'm concerned about the tomorrow. Because o lea ke filifilia le tagata e aulelei, ae le kaikai talafeagai ma le mea la i le mafaufau o le Atua. O lea la ua e filifilia lenei tagata aulelei, e le fetaui ma le finagalo o le Atua. And then few years down the line, you thought that this person was an angel and then quickly turned into be a lion. And so just few years down the line, the marriage breaks up. You have a broken heart. And if you have children at that time, they are all be broken hearted. And then you're going to look for another wife. And then, I don't know. My dad did it 7 times. Now I know because I half brothers and half sisters, the pain they had to go through because dad walked away. Because when they work the marriage. Come on, church. Aga la, o le faalavelave lea ua tupu, e le o faia la e matua, o le mea a tatou lea e fai, o le tuu a le tamaitiiti e alu, alu a oe, ae latou ua toto gutu alu e pea. Leai ma se tala e faia i tamaiti. For me, I decided, as a responsible father, as a loving father, I shall not want to see a broken marriage in my family. Come on, children. I shall not want to see broken marriages. It's very painful. Aisea, nga ua ou faalogo i ai ua ou loa, ua ou tilotilo, I've seen in my family there were so many broken marriages. Mea e masani ona tutupu. A o le isi taimi o le alii kapea, ia omai ma isi toalua, ia o isi fafine, ia mai isi fafine ia o matou masani, matou talanoa, matou fiafia, ia o le isi taga pea, ia o le alii mai, ia mai isi fafine, ia o isi fafine. And I've seen this, and I've seen the broken hearted of these women. I know, leai se Atua, leai se fautuaga mai le Tusi Paia, le malamalama tagata i latou mea la e fai, and I decided I am not going to follow this. So this is our 41st year. My first girlfriend when I got saved was Soy. My wife for the last 41 years. I come from a family of many broken marriages. Mai lea o le toeaina i lona atalii, son, sa ue alu, leaga ou te, ou te, ou te magumagu, ou te manao i se lumanai lelei. Ou te manao ia te oe ia manuia lou aiga, ia lelei lau marriage. I mean, e le o kalaga le toeaina fai, I'm just making up those words, but I'm assuming that that's what he was saying to his son. Ina ua alu le tama, ia, na ua alu e Iakopo, hallelujah, o lana malaga na, he happened to find the rock. Fuaiupu e 10 ia. Ona tuua lea e Iakopo Peresepa, ae alu i Karana, ua oo i le tasi mea, ua moe ai, auā ua goto le la, ua ia ave foi ni maa nai lea mea, ua fai mona aluga, ua taoto ai lea mea. Amen. Fuaiupu 10 fai mai, and Jacob left Beersheba. Beersheba means the well of oath, po o le faa-Samoa o Vaieli o Tautoga. Hallelujah, Lord. Ina ua receive e ia, e Iakopo ia le tautoga, the oath of God, the promise of God, the plan of God from his father. Fuaiupu 11, ona alu laia loa lana malaga. Alu atu lana malaga fai mai ua oo i le afiafi, ona sue lea o le maa, ua taoto ai i luga o le maa, faataatia i lona ulu, ona moe loa lea. Na faafofoga lelei mai, i le fuaiupu, i le 1 Korinito lona mataupu e 10 fuaiupu e 4 faamolemole ia. Ma feinu uma i le vai e tasi faaleagaga, auā na latou inu i le papa faaleagaga sa mulimuli, sa mulimuli atu ia te i latou, o lena papa o Keriso lea. Fai mai tala a le Tusi Paia, o le papa i totonu o le Tusi Paia, e le teitei tusia upu ia. These words carry huge religious implication or spiritual implication. Hallelujah, Lord. Fai mai na alu atu o ia maua le maa, o le tala a le Tusi Paia o le maa o Iesu Keriso, mai o le maa lea sa mulimuli ia te i latou i le togavao. And I'm imagining this rock, who was Jesus Christ. Alu atu loa Iakopo, maua le maa, tuu ai i luga lona ulu, moe loa. He found Jesus and he put his head on the rock. And fai mai tala Tusi Paia, while he was sleeping, he began to see the supernatural. O le taimi na tuu ai lona ulu i luga o le maa, to me that he was surrendering his thinking, his thought life, lona mafaufau, his mind. When he went to sleep, he had no idea what was happening. And in other words, he was just surrendering his mind. He had no control over his mind. Now God took over his mind. And when God took over his mind, God opened the heavens and began to show him the tomorrow, began to show him the supernatural. A na le alu Iakopo i lana malaga lea, e le taitai maua le maa lea na taoto ai. A na le alu i lana malaga lea e le usitai i lona tama, na te le tilotilo i le mea lea. Hallelujah, Lord. He found a rock. He rested his head. The rock is Jesus Christ, who was following the people of God in the wilderness. Hallelujah, Father. The rock obviously followed him. That's what I believe. Hallelujah, Lord. You may exegete the way you want. I'm interpreting allegorically. I really believe e alu le faigamalaga i luga o lona usitai, a o lo o mulimuli ai le papa lea na mulimuli i tagata Isaraelu i le togavao. So Jacob rested his head on the rock, Jesus, who followed him. And so while he was resting, he completely surrendered his mind to the rock. Faafofoga outou i le Isaia 55. My thoughts are not your thoughts. Human mind always gets in the way of the things of God. Hallelujah, Lord. O le taoto i luga o le maa lea ma surrender lona mafaufau. O le mafaufau o le tagata, e faalavelave tele le mafaufau o le tagata i mea e manao ai le Atua. Hallelujah, Lord. Le mafaufau o le tagata, there's an unbelief, there's doubt, there's sin, there's carnality, there's rebelliousness, there's disobedience, there's pride, there is fear. Ma le anoano o isi mea e tumu ai mafaufau o tagata. Now, especially, hallelujah, Lord, young person like Jacob. Hallelujah, Lord. O le taimi lea na ave ai e le Atua, faataoto i luga o le maa, ma faamalamalama loa ia Iakopo le tele o le lumanai ma le mea lea e manao ai le Atua. Hallelujah Lord. O lana miti lea fai mai e tilotilo atu ina ua moe, surrender lona mafaufau i le Atua. God took over his mind. God opened up the heavens and he began to see the supernatural. Hallelujah, Lord. During that time, God was transforming his mind, changing his heart. Roma 12 fuaiupu e 2. Hallelujah, Lord. Might be transformed by the renewing of your mind. Paul was saying to the Romans, the Roman church, transform kou mafaufau. For Jacob, hallelujah, Lord. E leai se galuega fai e Iosefa ai mine Iakopo e tau transform ai lona mafaufau. All he did was that he went to sleep, put his head on a rock, surrender his mind. He had no control over his mind. And at that time, hallelujah, Lord, God took over. Let me honestly tell you, a le mafai ona take over e le Atua lou mafaufau, e te pule lava oe i lou mafaufau i lau mea e fai. Hallelujah, Lord. Why don't you rest your mind in God and let God take over? When Jacob rested his head on the rock, Jesus, Jacob saw the supernatural. Fuaiupu 12. He saw the stairway that reaches heaven. Fai mai o le ape fai e kau le lagi. E o agelu luga ma o mai i lalo. Hallelujah, Lord. O le moe, tuu lona ulu i luga o le maa. Hallelujah, Lord. God opened up the heavens and he began to see the angels going up and down. Fuaiupu e 13, faafofoga la i le mea, le manaia o le mea lea ia. Faauta foi, ua tu ai le Alii i ona luga, ua fetalai mai, O a'u o le Alii le Atua o Aperahama o lou tamā, ma le Atua o Isaako, o le fanua o lo o e taoto ai, ou te avatu ai ia te oe ma au fanau. E avea foi au fanau pei o le efuefu o le eleele, e faasalalauina solo foi oe i sisifo ma sasae, ma le itu i matu. A na le alu Iakopo i le malaga lea, e le na te le iloa le mea lea. But because he went in his obedience to his father, he went there, and as a result, he saw the stairway that reaches heaven. Hallelujah, Lord. At the very end, he saw God. Ese le manaia o lenei mea o le usitai. Hallelujah, Lord. Ese le manaia o le mea o le usitai. O le alu lea na alu, e sue ngā toalua. A le sue ngā toalua lea, na manao ai lona tamā, i sona toalua e lelei le lumanai. Because la iloa le toeaiina le toaiga toalua e lelei e manuia i lona lumanai. A o le sue ngā toalua lea, fai mai loa lea o le Atua, okay, you obey your father, I am now going to open up the heavens so you could understand what I'm trying to do. Hallelujah, Lord. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, fai mai, ua tilotilo atu i le lagi, fai mai o le iuga o le ape fai, o lo o tu mai ai le Atua. Ae, fai mai o lo o tu mai le Atua, a o lana tala lea, o le tala lea a le Atua na fai mai ia te ia. O le eleele na e te taoto ai, ou te avatu ia te oe, ma ou avatu i lau fanau lea o le a maua i lou toalua lea e te alu e sue. What a beautiful thing. Now, ua iloa ai e Iakopo, before he even have children, he knew that the blessing will come to the children. Young people, don't go past the advice of your parents, and especially if your parents are godly. La mo ko le pisa ai. Am ko le pisa ai. Especially when your parents are godly. Don't go past the advice. O te fai atu foi, ua oo le taimi ua tatau ai ona faapena ona fai le galuega a matua o le faasinosino o tamaiti i le mea e oo i ai. Hallelujah. E le i faia ia tatou, e le i faia e lou tama, e le i fai mai lou tama, alu e sue sou toalua, ituaiga toalua lea, o le aiga lea e te alu ai. E leai ma se mea tala faapena. Ae a fai atu se tala se tamaitiiti, o le kekeʻe o isi tamaiti. Avatu ai oe, son or daughter, this is what you need to do for me. Se o le mea o le mea a ui e fai, e talia mo le fai. Ia ua lelei, hallelujah Lord. E koko lou gutu, na e iloa loa lea le sese o lau mea na e fai. Hallelujah Lord. Fuaiupu 13, 15, faalogo la outou i le manaia o le mea lea ia. Ua fetalai mai, o au o le Alii le Atua o Aperahama o lou tamā, ma le Atua o Isaako, o le fanua e taoto ai, ou te avatu ai ia te oe ma au fanau, e avea foi au fanau pei o le efuefu o le eleele. Yes, o le vaega la na manaia. e avea lau fanau e pei o le efuefu, meaning there will be many of them. Alu, continue. E faasalalauina solo foi oe i sisifo ma sasae, Yes. ma le itu i matu atoa ma le itu i toga. It means the extension of territories. It means that your children, because you obey your dad, your children will enlarge their territory. Faitau pea. O oe foi ma au fanau, e manuia ai aiga uma o le lalolagi. Through you and your children will bring blessing to many people in the world. Faauta foi, ou te i ai ia te oe, ou te tausi foi ia te oe i mea uma e te alu i ai, ou te toe faafoisia mai oe i le nuu nei. Faafofoga mai. Faauta foi ou te ia te oe i mea uma lava e te alu i ai. Ia. Auā ou te le tuua oe, Ou te le tuua oe. seia ou faia le mea ua ou fai atu ai ia te oe. Amen. Hallelujah. God also promised Jacob, saying, I will not leave you until I have finished giving you everything I promised you. Oka se magaia o lenei mea o le usikai. O ke ofo se talavou e faapena ona ia le fia faalogo i le fautuaga a lona tamā ma lona tinā. Hallelujah, Lord. The more I read these stories, the more I become very entrenched in these teachings. O te fai atu foi matua, ua oo le taimi ua tatau ona tatou tulai i luga e faasinosino le ala i nai tamaiti i le mea o i ai. E le i faia muamua e tatou, ua tatau ona fai e tatou fanau, aisea? E leai se isi o tatou fia vaai atu i se tamaitiiti ae sau ma se broken marriage. O le alu alu lava o lea sau fai mai, ia, o le a le mea ua tupu? O le a le mea ua e toe foi mai ai? Ia ua ou sau foi se ou malolo laitiiti. Ia fai mai le mai le isi vaega, I need a break. Aua o le tala lena ta te faalogo i isi taimi. Fai mai, oh, I just need a break from my husband. I'm just having a break. E leai ni mea e tau ni break i le marriage. Fai mai, I just need a space. What space you are asking for? That's what you ask. No space. Ua o le tele o isi marriage fai mai, oh, I just need to go to Samoa and my wife is living in New Zealand. I just need a space. My foot space. Why do you need the space? And what is a space? That space will be for another partner that will walk into the marriage and destroy the marriage. Aua leaga e manaomia se space. Aga e te le faalogo i lou tamā ma lou tinā. Faatalofa i le tagata nei o tafa, ua ala. E tina pe toto. Ai la outou le mea na tupu ina ua toe foi mai le malaga a Iakopo. Kenese 32 fuaiupu e 22 i le 30. Ua ia tulai foi lea po, ma ave ana Faalogo avae. outou i le mea manaia na tupu. O lana malaga lea na alu ai, o le ina ua faataunuu le mea na fai mai ai lona tama, ua alu atu oe le aiga o Lapana maua ai lona toalua. E le tasi la lona toalua na maua, e lua ona toalua. E na ala ona lua ona toalua, ona o le mea valea a Lapana na fai ia Iakopo. Ioe, na fai le faaipoipoga i le ao. O le ou te ofo i le faiga o le faaipoipoga lea fai mai. Sa fai le faaipoipoga. Uma lea o le faaipoipoga, na momoe laia lea o Iakopo ma lona toalua i le po. You know, ua uma le 7 tausaga na lue ia Lapana. E fai mai, ua kei si tama o Iakopo e ala ifo i le taeao, e le o Rachel lea la te nonofo, o Lea. Ou faapea lou mafaufau, o lona uiga na ufufi uma foliga o Lea i le ao atoa e le iloa e Iakopo. Lea la ua moe si tama i le po ae kei ifo i le taeao pulupulu atu, e sese lona toalua. E sese le tagata lea la te momoe. O le mea lena na lua ai ona toalua. Ia na fai mai lea Iakopo ia Lapana, se ua e faia le mea leaga ia te au. O lou toalua lea na tuua ma te nonofo, o Rachel, a lea ua aumai lea. Ia fai mai lea, e le o le matou tu ma le aganuu nei, e muamua atu le tagata e matua, a uma ona toe folo atu ai lea ma le laitiiti. Ou te le o fai atu tou te o e fai se mea faapena. Mea na na leai na lua ona toalua, but that's what happened because e le o se fault la o Iakopo. But I am now talking about when he returned. O lona usikai lea na alu ai ona o le faatonuga a lona tama, na toe foi mai la faafofoga la outou i le mea na tupu i le toe foi mai ia. Ua ia tulai foi i lea po, ma ave ana ava e toalua, ma ana auauna fafine e toalua, ma ona atalii e toa-11, ma laasia atu le asaga i Iapoka, ua ia ave ia te i latou, Ma momoli atu ia te i latou le tasi i tua o le alia, ua aveina atu foi. E tele le faitauga tusi, ma lea la ua faamatala atua. Tusa e toe na alu atu Iakopo, leai ma se mea na alu atu ma ia, ae foi mai e lua fafine, faatasi ma auro ma ario ma le anoano o oloa ma le anoano o auauna ma le anoano o manu na toe foi mai. Tusa la, he went with nothing and he came back so blessed. Amen. E le gata lena, ae fai mai le Tusi Paia i le taimi na toe foi mai ai, ua fai la finauga ma le agelu, ua taupeupe le vae o le agelu. Aleluia, lo ua oo la oo i le ao, fai mai le agelu, faamamulu au, tuu lou vae. Ae fai mai ua taupeupe ia ia Iakopo ma Iakopo, ou te le tuua oe, seia e faamanuia mai ia te au. Ioe, tago loa le agelu fafai le mea lea o le hip. Ia fafai ia le vae, ua fiu, o tiga fafai, dislocate le hip, a la e mau ai Iakopo i le vae o le agelu. Fai mai e leai, e le tuua oe se i faamanuia mai ia te au. Na uma loa ona faamanuia, alu le agelu, ua limpi lau tama i lona vae lea ua leaga, but the blessing is now on his head. Hallelujah, Lord. Kenese 33 fuaiupu muamua o le 4. Hallelujah, Lord. O le isi la mea manaia i le taimi na alu ese ai, o le taimi na alu ese ai Iakopo, ae toe heal le la relationship ma lona uso. Toe foi mai la, ua toe faalelei lona aiga, ua maua ana va e toalua, tele ana mea, o auauna fafine ma auauna tane, o manu ma le anoano, o auro ma le ario, ma le tele o faamanuiaga. This is what happened when you obey. Hallelujah, Jesus. Jacob followed his parents' guidance, advices, and counseling. Now Jacob was extremely blessed, prosperous, and so wealthy. A vaai la i le mea manaia lea e tupu i le molemole, tagata e usitai i le taitaiga ma le faasinomaga a le Atua e ala mai i ona matua. E na ala ona fai le mea lea, na fai ona ua fetalai mai le Atua i lona tama. Kenese 30 fuaiupu e 43. Faafofoga la outou i le manaia. Ia. Kenese 30 fuaiupu e 43. Ua matua faateleina lava mea a lea tagata, na ia te ia mamoe tele, ma auauna fafine, ma auauna tane, ma kamela, atoa ma asini. Hallelujah, Lord. Toe foi mai ua matua manuia lava. Manuia le marriage, manuia mea i le tino lenei, manuia i le agaga, manuia i mea uma ona o le faalogo i lona tama ma lona tina. All this happened because he obeyed his parents. Every great thing that happened to Jacob comes from the trip to Paddan Aram because of his father guidance and direction and counseling. Faafofoga mai la outou, from generation of Jacob came the culture of prosperity, wealth and multiplication. Tusa o le tupulaga lea, na mafua mai ai le culture lea lea e ola ai nei tagata Isaraelu. We live to prosper and attain so much wealth. Hallelujah, Lord. The next generation was the generation of Joseph, the man who knew how to strategize, the man who came from the pit to the palace. Hallelujah, Lord. Joseph's generation was a generation of dreamers, the presence of God, and the rise from the pit to the palace. Faafofoga mai le taua o le mea lea, faamolemole. Ma tamaiti, aua e ke ignore-ina le fautuaga a lou tama ma lou tina, especially if your parents are very godly. Do not ignore their advice. It is gravely important. Hallelujah, Lord. I know e leai se mea faapea na aoao mai ka ika e lota tama, a mea o le mea lea e fai, o le mea lea e fai ina ia e, tusa o le mea lea e fai e alu faasauai ai, e le malamalama, e le iloa se mea mai le Afioga Paia a le Atua. Right now, you have godly parents, please consider their advice. I want you to stand on your feet tonight. Le afiafi nei, e faapitoa lava mo le autalavou. Te le iloa ia te oe, if you are a father, I am a father, I shall never want to see a broken marriage in my family. Faafofoga mai foi lau whanau, I shall never go to the grave grieving over a broken marriage. A ua ala na tutupu mea ia, ana e le usitai tagata i le Atua. E le usitai foi tagata i o latou matua, le taua ia o le mea lea o lou faalogo i lou tama ma lou tina. Na te avatu le fautuaga, aemaise lava pe a faapea e faaolaina lou tama ma lou tina. Ua ou faitau foi au ia i le Tusi Paia. It would be very nice if you go and ask your parents, Mom and Dad, what do you think I should do? I need your prayer. Please help me, because I don't want to have a broken marriage tomorrow. Hallelujah, Jesus. If you are married, then it's your obligation to pray for your children. And ask the Lord God to give you the guidance and the direction and the counseling, the wisdom to advise your children. Ua oo le lalolagi i le taimi lenei, ua sili aku ona tele broken marriage in the church. I read the statistics. The fast pace of broken marriages in the Christian church is very alarming. Because e leai se mea o faia i ai. But we are obligated as Christian parents to make sure that we give our children the advice, the counseling, so that they won't fall away from God and end up in disaster tomorrow. Please, if you are a parent, lift up your hands to the Lord tonight. If you love your children, I told you every day, I go before the Lord. I will kneel down and I will mention all of their names, my children, my grandchildren. I mention their names before God and I said, Lord, please give me the wisdom to counsel my children, to advise them. Because we want a godly generation. We want the next generation to be so righteous. Why? Because the Bible tells me that the righteous generation is a strong generation. If you are a parent, lift your hands to the Lord. But you know, lifting up your hands to the Lord is saying, God, I need your wisdom, I need your help. I love my children. I don't want any of them to have a broken marriage tomorrow. I want them to have successful marriages. Hallelujah, Lord. We have done our bit. We have done everything possible in our lives to make sure that the next generation is a strong generation. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. We surrender. Hallelujah, Jesus. See, if you are a parent, but children, if you are a child, if you are a child, you're not married, you're thinking, lift up your hands to the Lord. You need the wisdom of God to make your decision. Te manaomia le poto o le Atua, e te manaomia le atamai o le Atua e faasino atu ia te oe le mea e tatau ona fai. Hallelujah, Lord. Because we are so concerned about your tomorrow. We want you to have a great tomorrow. What an amazing thing to see you in the future with a wonderful husband, with a godly husband, a very stable marriage, a strong marriage. Hallelujah, Lord. You have your children, you are enjoying God, you are enjoying the fellowship of your partner, you are enjoying everything because God is good. Hallelujah, Jesus. Sii le ou lima i le Atua i le afiafi lenei. Aua e surrender lou mafaufau i le Atua. Hallelujah, Jesus. Like Jacob, who rested his mind on the rock. In other words, he was surrendering his thought life. He was saying, God, I surrender my mind, my thoughts. O ala o le Atua e maualuga. O manatu o le Atua e maualuga. Hallelujah, Lord. E mafaufau a le Atua i mea manuia ai lana fanau. Hallelujah, Jesus. I surrender. I surrender. All that I am, all that you see, Ia e o lima ia te ia. The good and the bad, Surrender, hallelujah. At your feet, I surrender. I surrender. All that I am, all that you see, the good and the bad. At your feet I surrender, surrender, I surrender. All that I am, all that you see, the good and the bad, I lay at your feet. Hallelujah, Father. Why don't you just surrender your mind, your plans to God? Say, Lord, I surrender everything into your hand. Please take over my mind, take over my heart, take over, Lord, my decisions. I want to hand everything to you. Hallelujah, Lord. Tatalo a ʻoe au ʻoe tala, tū ai le mea na e te tū ai. Fai sau ʻoe tala i le Atua. If you are parents, say, Lord, I surrender my children to you. I ask you, Father, that you completely take over their thinking life. In the name of Jesus. If you are a young person, say, I surrender. Hallelujah, Lord. Surrender your mind. Surrender your thinking to God. Say, Lord, I give you my mind. I give you my heart. I ask you, Lord, to help me. Hallelujah, Jesus. I need to have a great tomorrow. I don't want a broken marriage. I don't want a broken family tomorrow. I need your counseling. I need your advice. Right now, in the mighty name of Jesus, I surrender. I surrender. All that I am, all that you see, the good and the bad, I lay at your feet. I surrender. I surrender. All that I am, all that you see, the good and the bad, I lay at your feet. I surrender. Ave sau taulaga pati i le Atua i le afiafi lenei. Father, we surrender everything to you, Jesus. We ask you in the mighty name of Jesus. Bless your people, Lord. Bless them, Father. May your wisdom be resting upon them in the name of Jesus. Give them understanding, Lord. In the name of Jesus, I thank you, dear Holy Spirit. Hallelujah, Lord. Toe ave sau taulaga pati mo le agaga paia o le Atua. Bless you, Lord. Hallelujah, Jesus. All the glory and all the honor and all the praise belongs to Jesus. We thank you, dear Holy Spirit. We thank you, dear Holy Spirit. We appreciate you, Lord. Hallelujah, Father. And God's people will shout.